Poila no ang ani experience no ang ma sa nai. Obo je conference ongmani no ang kisa sai khna nai, this year, this month, 6 tarik o bubagra conference ongnai bagwi ring di hing sakha ano. Boni pore khe 7 tarik chwng achouh lai kha, 11 tarik achouh kha, 15 tarik khe preparatory committee achouh lai mani. Abo bisingo ang o experience no ma sanai chini bwrwi rokni kisa nukjakmani no ang ma sanai. Ano ring di hing hophro sabo bono odhikar ro, sabo bono sa e aphai rok khna kha. Hingkhe o dais o achouhna bo kok banglai kha. Sabo achouhnai, sabo no achouhnai, ang si kwsang, ang si yaphang e aphai rok. Hingkhe tabok bono no chwng nukha o dais khali khlai. O dais tamni bagwi khali, abo no obo porinam. Hingkhe haini bagwi chwng kok o khe salai o, seat naiya, leader naiya, e abo hai, kintu practical o hingkhe chwng different khe nugwi tongo. Tei aboni bagwi tei kaisa hingkhe ang aro nukha, chini bwrwi rokni bisingo nukha, election swkang chwng si phai o, chwng si painai rok o, election pore phainai rok khe tak swkang swkang e aphai rok bo wngjak kha. Khe election ni swkang bono seniority sana hwnkha khe Tipra Motha le bophuru phaiba 5 tarik February, boni sai swkang sabo tong, abo joto saimano. Boni sai swkang kebo kwrwi. Tipra Motha 5 tarik February declare rwna swkang kebo kwrwi. Sana thangkhe koyekjon tongo chini man gwnang Komol Koloi, bwrwini bising ang tongo. Haikhe si bubagra bai chwng loge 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 khe horo tongo. E abo hai ta, hingkhe jokhon om hai preparatory committee phro khe le ang mane joto si kwcham leader, chwng si 25 bosor khai phai, 24 bosor khai phai, e abo hai rok wnglai kha. Hingkhe ang nai tongkha. Hingkhe tei kaisa oro ni nukha, chini borok rok kok bai hingkhe tamo, bwrwi no, bwrwi kwrwng kwrwng no naha di. He, bwrwi no bwskang ma tisanai, ma tisanai, bwskang ma achouhnai, kintu practical hingkhe tamno kisa kok samanai, kwbwi sanai, kwrwng rok no hwnkha khe side kaisa khe tong rw. Side bono norjak, ang khna kha ble, o ang saya de 11 tarik, 15 tarik ni meeting o, haiti phona no kok ta sa rw di, haiti phona no dais o ta achouh rw di. Yes, I will tell the truth. Why not? Because ang kwbwi no se sai tongo. Kok bo hwnkhe khe kwrwng no ma tobo nai, bwrwi no ma tobo nai, e abo hai ta. Hingkhe practical hwnkhe no lai, bo kok saman. Practical hwnkhe tamo khai, je kok samaya, yes, yes, yes hing tongma nai, haino je bwi sai bwi. O tma alu bagan no, alu bagan no bahaino kobi bagan khe i haino hoi tongnai no naithok rogwi, dais o naithorwi tongmani, aswk se nukjago. Kwbwi sanai hwnkhe norjago, tabo ang kwbwi sanai ble norjaknai. Integrity, love, thansa, ekota, ekota, boroni phai hamjakma theke. Ekota, ekota. Bubagra hingkhe stage, stage o thangwi kagwi sao, thansa, thansa hwnwi. Muktwi khikhlai sao, thansa, thansa. Phiyaba jokhon borok phaiyo, thansa ni bagwi hajago, bono khe biyang, biyang kate roi roi rwo. Omno bo yang ni phaiyo, omo hai ni phaiyo hwnwi. Tipra Motha le 5 tarik February si ble. Joto no podre pod party ni phai. Bono khe saboni agent phu, bo phu saboni agent phu. E abo hai joto si kaisa, kaisa o Tipra Motha o joto no BJP ni phai, Congress ni phai, joto ble. Miya pho ang sakha ble, bubagra no, bubagra no boi Patal Koina ni agent hom ble, hingsa. Hai, ang hai ni Congress ni agent ta. Usi ni kuina sa bo IPFT ni agent. Moni hano sa bo BJP ni agent. Joto si chwng podre pod, oboni si party ni phai hingkhe ba. E abo hai. Hingkhe thansa thansa ni chwng joto thansa no hajak pai khe, aphuru khe bole khaklai. Hai, hai, hai khe khaklai. Hingkhe abo kuno din sombhob dengba. Haini ang bubagra no sa ble. Nwng ble stage stage o katagwi thansa thansa ni ringwi. Oro phai khe ble nwng kaklai, nolai, biyang wnglai. Abo tei khe possible wngya hwnwi. 2023 ni election, assembly ni election, It is not easy as TTADC election. TTADC election no si klaisa khe chwng mano. 2023 election no hwnkhe obo hai tongmung bai chwng belai khe kosto wngnai. Aboni bagwi no chwng jotono, mane kwbagwi khokchoroi jotono nahorna nang. Omo bo hai khe, omo bo hai hwnkhe osombob. Haini bagwi no ang muito narwklainai chwng 2023 ni bagwi jotono no chwng thansa wngna nang. Kebo no no khasungni, mane khaklani phikungni wngna kwrwi. Commitment, kaisa leader ni commitment, gosema no khlai ronani dorkar, mane bono no commitment. Je nwng gosema no khlaimani thwiya nai kha khai di, bono khe commitment hwn. O jaga tini conference wngmani ang flag ni daito rojak ha, o flag. Flag ni daito, hingkhe ani loge khoroksa wa ni daito rojak ha. Miya phro ang flag toi phai, Agartala flag ni toi phai, wa ni daito rojaknai bwrwi no ringma le Agartala se guri tongwi phu. Manliya tini hwnwi. Khe abo kuno din samung chaya. Manliya tini hwnwi se tong khe. Hingkhe abo hai rok leadership ni quality o kwrwi. Leadership ni quality o kwrwi. Nirok uansuk nai di. Ang khe wa si ready wng hai flag toi phai. Ang manliya hwnwi sai rw. Hingkhe maya phano khoroksa no ekdom thik thik khe daito roi rw na. Hai twi phano nwng mangnai do hwnwi. Bo sikare hingkhe ang musugo budini tongwi si o samung chasi. Budini no ang belai khe hambai ma rw, Budini Debbarma bono belai khe hambai ma rw, bo tong si samung chasi.